Yn wreiddiol o Wimbledon, fe enillodd Joe Healy wobr Dysgwr y Flwyddyn yn 2022. Bellach, mae'n byw yng Nghaerdydd ac yn cyflwyno ar y rhaglen y Sain a'r S4C efo fi. Yn un a nabod ein gilydd yn dda, roedd hi'n braf gael cyfle i sgwrsio efo Joe am ddim byd ond llyfrau a darllen. Nathon ni drafod darllen llyfrau Cymraeg am y tro cyntaf, dod yn ôl at darllen, a pheidio bod ofn barddoniaeth. Helo. Helo. Chroeso i Sut i Darllen, efo fi, Francesca, ond efo fy ngwestai arbennig, Joe Healy. Helo, croeso i'r pod. Helo. Sut wyt ti? Ti'n iawn? Fi'n grêt, siwr y ti. Good, dwi'n good, diolch. Dwi eisiau gwybod mwy am y llyfrau yn dy fywyd, neu y ffordd ti'n dewis llyfrau, os ti'n darllen, os ti'n licio darllen, os ti ddim yn licio darllen. A felly, mynd â fi nôl, pryd ti'n cofio darllen llyfr am y tro gyntaf, neu be ydi dy atgofion gyntaf efo darllen? Yr atgofion cyntaf yw rhai, lle yn amlwg o'n i'n blentyn bach. Fi ddim yn cofio'n dda iawn, ond fi'n cofio fel y clasic llyfr ti'n darllen pan ti'n blentyn a ti'n jyst yn dechrau mas yn darllen. Fel y stwff sy'n ailadrodd trwy amser. Pethau gyda patrymau, ti jyst yn fel, a ti'n cofio nhw, a fi'n cofio nhw heddi, cos o'n i'n jyst yn, pethau fel, yn amlwg mae hwn i gyd yn Saesneg, so mae fel Hungry Caterpillar, a fel, y pethau sy'n fel, i blant, sy'n fel, gyda patrymau trwy nhw i gyd. Ond o'n i'n siarad gyda mam am hyn, a nath hi weid bod o'n i'n rili licio llyfr o'r enw Little Rabbit Foo. A as soon as wedodd hi, yr eiliad wedodd hi, o ti'n licio'r llyfr yma, o'n i fel, Little Rabbit Foo, riding through the forest, blah, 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 a'n syth nath ddod nôl at e, So wedyn, fel, mae'n rhaid bod rhywbeth yna, ond sa'n actually'n cofio yn union, sy'n ni ddim gallu gweithio beth oedd y llyfr cyntaf i fi ddarllen a dim byd fel yna, ond fi yn cofio darllen lot o Thomas y Tank. Fel, just y pethau, oedd yn cyd-fynd â diddordebau fi ar y pryd, sef, basically, trenau a gwylio teledu. So, fel... A typical byw yn Llundain, lot o trenau, yr underground, a bob dim. Exactly, Pa fath o genres ti'n licio, neu be sydd yn denu dy sylw mewn siop lyfrau? Bas yn gwybod, fi'n person eitha gwleidyddol mewn ffordd eitha eang. So, o'n i wastad yn licio, yn Saesneg anyway, o'n i wastad yn licio stwff dystopiaidd, stwff sy'n gweud lot am y byd. Dyna pam nes i fel dod at llyfr glas Nebo. Dyna actually a llyfr Cymraeg, basically a llyfr Cymraeg sydd ddim i ddysgwyr. Fi di dysgu. A llyfr Cymraeg sydd ddim yn anelu at dysgwyr yn benodol. Hwna'r un gyntaf nes i. Hwna'r un gyntaf, ie. Ond am fel wrth reswm, achos o'n i yn gwybod bod fi'n mynd i joio'r stori. A hefyd fel, mae jyst yn un o'r pethau na fel kind of, beth yw'r gair, fel ti'n gallu dychmygu dy hun fel yn y byd yma, ond hefyd mae'n byd hollol wahanol. Fi'n, fel wedys i fel, o'n i wastad yn joio stwff fel dystopia, stwff gyda kind of rhyw fath o sail gwleidyddol, ond hefyd fel, sa'n gwybod fel wedys i, fi actually di cael gymaint o amser heb feddwl am pa fath o bethau fyddwn ni'n darllen, pan fi di dod nôl ato fe, fi'n sylweddoli bod fi enjoyo bron popeth, y llyfr a sydd da fi fan hyn, sy'n hollol wahanol i'w cwlwm, gan Fionensi. A mae hwnna'n stori personol, mae'n stori am rhywun sydd yn gadael Cymru, mynd i symud i Llundain, wedyn yn dod nôl ac yn cael y teimladau o fel teimlo i ffwrdd o getre a fel mae pethau gwleidyddol yn fe hefyd, ond mae'n lot ohono fe'n dod lawr i kind of fel teimlad personol y prif gymeriad yn y llyfr am byw yng Nghymru a byw yn Llundain a beth sy'n wahanol rhwng dyn nhw, sydd ti'n teimlo fel person gwahanol yn y dau le. A obviously fi'n bersonol, mae hwnna di taro fi achos fi'n dod o Llundain yn wreiddiol ac yn nawr yn byw yng Nghymru. So mae'n kind of fel, ond sy'n ni ddim di roi fy hun yn y categori o'r fath o person sydd yn joio pethau fel yna. Tan darllen y llyfr yna, ac mae'n just yn dangos yn di bod o'n, mae'n
weithiau dim ots am y genre neu'r stori, ti'n gallu ymgolli di hi mewn llyfr os mae'r stori yn apelio. O'n i'n wrth modd efo'r llyfr yna hefyd, a dwi'n teimlo fel, mae'n un o heina lle fysa unrhyw un sydd hyd yn oed jyst yn gadael Cymru ar wyliau enghraifft, os maen nhw'n byw yng Nghymru, a maen nhw'n wynebu cwestiynau am Gymru, am Cymreigdod ac ati, a mae pawb yn gallu uniaethu efo hynna, dwi'n teimlo. O'n i'n meddwl sa'ch chi'n licio'r llyfr yna. Felly, ti'n bod o'ch ti sôn am yn yr ysgol ac ati, a be o'ch ti'n darllen o bosib llyfrau gwleidyddol. Ydy hynna'n rhywbeth o'ch ti'n, ti'n gwybod, o'ch ti'n darllen lot o lyfrau fel person ifanc yn yr ysgol uwchradd o bosib, neu yn y brif ysgol, fel oes unrhyw llyfrau o'r adeg yna o dy fywyd sydd yn, dwi'n yn gwybod, aros yn y cof? Fi ddim yn cofio darllen lot tu fas o'r ysgol, gweud y gwir, fel weres i, fel fi wedi dod mewn y mas o darllen yn bywyd fi. O'n i'n licio'r pethau fel, o'n i'n sôn o fel pethau dystopiaeth, ond fi hefyd yn licio'r pethau fel, sy'n completely fel byd arall, fel Lord of the Rings, oedd un fel hoff lyfrau fi. Fel, fi'n un o'r bobl weird nath darllen Lord of the Rings cyn gweld yn y ffilmio. Ond o'n i hefyd yn joio fel y ffordd hwnna wedi cael ei sgwennu, fel y ffaith oedd fel Tolkien wedi jyst ei wneud y byd ma lan ar ieithoedd i gyd, a fel cymunedau i gyd, a oedd yn, sa'n gwybod, fel, dyna The Hobbit a Lord of the Rings oedd o rai o'n i'n joio, fi'n cofio joio pan o'n i actual teenager fel yn darllen tu fas o'r ysgol. Ond hefyd, ges i brofiad eitha weird yn yr ysgol hefyd, achos o lot o bobl, os ti'n mynd trwy ysgol gyda'n Saesneg, mae pawb yn darllen o maes y men. Dwi'n cofio hwnna, Nes i ddim, fel fi eriod wedi. A wedyn, so pan o'n i'n neud tygau, oedd dosbarth fi am ryw reswm wedi cael llyfr hollol wahanol. Rhyfedd. Sa'ch chi'n licio'r maes y men hefyd, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl sa'ch chi'n licio fo. Sorry, ceri mlaen. Achos mae pawb yn gwybod, ti'n cael cwrdd o pobl nawr, a mae pawb wedi darllen yr un llyfr yn yr ysgol. Rhyw fath o shed. Mae Profiad mae pawb yn cofio. Hwna a An Inspector Calls, which nethon ni. A To Kill a Mockingbird, which hefyd nethon ni. Shakespeare hefyd, mae'n siŵr. Shakespeare, obviously, mae lot o beth o Shakespeare. But nethon ni ddarllen, ar gyfer tygau, nath ni ddarllen Roddy Doyle, Paddy Clark, ha. Sef fel stori am plentyn yn tyfu lan yn dilyn, a mae rhieni fe yn gwahanu, a wedyn mae'n cael y kind of fel coming of age kind of process o fel bla bla bla. A mae'n fel stori hollol wahanol i beth sydd ti'n disgwyl, I think, i pobl o'r oedran a darllen. Ond dyna un o'r llyfr fi actually di dod nôl ato fe, cos ar y pryd, fel weres i, yn debyg i dysgu ieithoedd, ar y pryd yn yr ysgol, o'n i jyst yn gweld fel, mae rhaid i fi wneud hwn, mae rhaid i fi ddeallen iawn y deall themau a pethau fel fy'n gallu sgwennu amdanyn nhw. Mae'n ticio bocs mewn ffordd, yndi. Ond wedyn ni, obviously, yn dod nôl ato fe a meddwl, mae hwn yn llyfr really da, a fel yn gweud lot am cymdeithas Iwerddon ar y pryd, a fel, oedd just, sorry, go on. Na, o'n i jyst yn dweud, dwi'n iawn i feddwl bod hwn wedi cael ei sgwennu o safpwynt y plentyn hefyd, fel mae'n rhyw fath, achos mae'n lot o lyfrau fel na yn y Gymraeg, dwi wedi sylwi, neu gan awduron o Gymru yn y Gymraeg neu yn Saesneg, fel enghraifft y llyfr Pigeon gan Alice Conran sydd ar gael yn Saesneg a Chymraeg. A mae hwn yn neud rhywbeth tebyg mewn ffordd really, really diddorol, dwi'n meddwl. Os ti'n licio stuff Roddy Doyle, dwi'n meddwl sa Alice Conran yn un i chdi. Mae hynna'n rhywbeth diddorol, y syniad o sbio trwy llygad person ifanc hefyd. So mae'n eithaf wir bod nhw wedi rhoi fo ar arholiad tygau, achos yn amlwg fydd pobl o bosib yn gallu uniaethu bod nhw'n byw mewn gwlad arall neu be bynnag. Sa'ch chi'n licio Pigeon. Sa'ch chi hefyd yn licio, dwi'n meddwl, Thomas Morris. Ti wedi clywed am Thomas Morris? Sa'ch chi'n really licio stuff o, dwi'n meddwl. Dwi'n eisiau deud gormod, achos dwi'n cael jyst eisiau chdi darllen o a gweld beth ti'n meddwl. Ond sôn am straeon byrion, achos nes i sôn am straeon byrion gynnar, mae gen fo 2 gasgliad o straeon byrion, maen nhw'n holl o wych.
So, fod i'r un nesaf. Os ti'n licio Roddy Doyle hefyd. Okay. Ond, sorry. Na, jyst yn sôn am hwnna, cos fel, y ffaith bod hwnna wedi cael ei sgwennu o safbwynt y plentyn, yn hefyd, ti'n gallu gweld yn y ffordd mae wedi sgwennu, cos pan fel bod y plentyn yn tyfu lan, y ffordd mae wedi cael ei sgwennu yn newid. So i ddechrau mae'n eitha basic a kind of fel, mae ar bwrpas wrth gwrs, fel jyst yn defnyddio iaith syml, a wedyn fel bod y plentyn yn tyfu, mae'r iaith yn fynd yn fwy cymhleth, basically. Ond wedyn ni, mae hwnna hefyd yn kind of un o'r pethau, dyna pam fi ddim yn gallu really categoreiddio be fi'n licio o ran pa fath o lyfrau. Fi'n licio stwff sydd yn cyfleu pethau newydd yn y ffordd mae'n di cael ei sgwennu. So mae lot ohono fe am y ffordd mae pethau'n cael ei sgwennu mwy na'r storiau hun. Pan fi'n joio darllen, fi'n gweld fel rhywbeth clyfar yn y ffordd mae rhywbeth i cael ei wneud, neu be bynnag. A hefyd, fi'n gweld yr un peth gyda barddoniaeth, kind of fel, mae'n hwnna'n rhywbeth fel, pan o'n i'n o'n i ddim really yn darllen barddoniaeth o gwbl, mae hwnna wedi kind of digwydd ar ôl i fi dechrau dysgu Cymraeg. So wedyn, mae un o'r pethau yna, fi'n licio meddwl am sut mae kind of fel llenyddiaeth a barddoniaeth a cerddoriaeth i gyd ddim yn gorfod bod yn separate. So maen nhw'n gallu bod yn fel, maen nhw'n gallu plethu os ti eisiau. Of course. So dyna un o'r pethau fel, sydd wastad yn dod nôl ata i, fel yn y ffordd mae Roddy Doyle i sgwennu o safbwynt y plentyn, ond hefyd fel, just pethau, siwt ti'n cyfleu pethau fel seiniau, pethau fel, a mae hwnna'n dod lan lot yn Gymraeg mwy na'n Saesneg, sy'n ni'n gweud. Ond falle bod fi jyst ddim gyda'r cefndir yn Saesneg i. Jyst ddim yn gwybod am y pethau yma. Wel, dwi'n siŵr am hynna. Ond ti fo sôn am barddoniaeth, felly ti hefyd yn sgwennu ac yn neud perfformio. Felly, sa chdi'n neud bod ti'n darllen lot o barddoniaeth a dyna beth sydd yn ysbrydoli chdi, neu gwrando ar cerddoriaeth, neu ti'n bod yn cymryd mewn yr gwahanol mathau o celfyddydau yma a wedyn yn sgwennu pethau, neu ti'n bod, be di'r broses o ran hynna? Fi'n darllen lot mwy o farddoniaeth nawr na o'n i o'r blaen, achos mae Dafydd hyder, fel o'n i sôn o'r blaen, o hyder i actually yn llythrennol pigo rhywbeth lan a darllen a meddwl fi actually'n deall, fel 80% o be mae hwn yn golygu. A'r pethau fi ddim yn deall, fi probably yn gallu ffindo nhw yn geiriad y brifysgol. Neu rhywbeth, mae pethau, wrth gwrs mae'n wastad yn mynd i fod yn pethau fi ddim yn deall, fel, ond fi jyst i dod i arfer gyda'r teimlad na nawr. So fi actually di'n magu hyder i fi hun dysgu mwy o farddoniaeth, achos fi'n ffindo fe yn ffordd really dda o, fel o'n i sôn o blaen, sa'i di llwyddo troi digon amser i fi hun darllen stwff. So wedyn mae'r barddoniaeth wedi bod yn kind of drws eitha neis i fi, just pigo rhywbeth lan a darllen nhw literally mewn 2 funud. A ti wedi gorffen rhywbeth darn gyfan. A wedyn ti'n kind of yn gallu bron fel dadansoddi fe, meddwl amdano fe, a mae'n meddwl rhywbeth ar ben ei hun, just rhywbeth eitha byr. A wedyn o fyna, fi di yn diweddar iawn, fel just di adeiladu, fel fel sy'n just hyder yn fi hun yn darllen, yn wedig yn Gymraeg, just os fi'n gallu darllen 1 tudalen, fi'n gallu darllen 10, a wedyn just yn mynd o fyna. A mae newid wedyn y ffordd ti'n meddwl, dwi wedi cael profiad tebyg, a dwi'n teimlo fel ti'n mynd o gweld llyfrau yn ymwedig o safbwynt, pobl fel ni sydd wedi dysgu Cymraeg, fel ti'n mynd o gweld o fel rhywbeth fel adnodd i helpu chdi dysgu i rhywbeth ti'n really joio a ti'n cael lot allan ohono fo. So, sa chdi'n deud fel barddoniaeth achos dwi'n siŵr fysa lot o bobl yn clywed y gair barddoniaeth yn feddwl, na, dwi ddim yn, fel o'ch ti'n deud, dwi ddim yn dall yr geiriau yma, dwi ddim yn unieithu efo hyn, ond i chdi fysa chdi'n deud bod barddoniaeth yn fatha man cychwyn da? Ti'n bod i lyfrau eraill? Ydy, achos mae'n ffordd mae'n llai intimidating, achos mae'n byrrach. Mae'n dieddol o fod. Mynadd, gweld? Nofel, swmpus. Ond mae'n rhai bethau, os fi'n darllen, os o'n i'n darllen cwbl beth y bore yma, jyst cyn dod yma, a wedyn ni fel, because mae hwn yn 1 dudalen, a fi'n deall rhan fwyaf, fi ddim yn deall bob un gair, a weithio fi ar geiriad y Brifysgol Academy, jyst yn trio ffindo mas o beth mae hwnna'n golygu. A wedyn, ti'n kind of
ti'n rhoi y darna at ei gilydd, a mae'n ffordd eitha neis i just dod i arfer gyda y broses o ddarllen, cos i fi, dyna really, fel ni'n sôn, fel, dim ond yn diweddar iawn fi wedi dod at y broses o ddarllen eto, a fi am spel wedi bod yn i ffwrdd o just darllen unrhyw lyfrau gwbl, a wastad yn gweld e fel her i wneud hwnna. So o'n i yn chwilio am, i fi fy hun yn bersonol, just fel trio ffindo ffyrdd o'n i'n gallu just cael fel baby steps nôl nôl at darllen. Ond pam be sydd yn neud i chdi eisiau darllen mwy? Ti'n gwybod, be am darllen sydd yn apelio? No, dyna'r thing, cos fel ti'n sôn, fel fi wedi sylweddoli bod yn helpu fi ymlacio, fel pan fi'n cael yr amser i darllen, fi yn joio wneud, a mae just mae un o'r pethau hefyd fel fi di just cyrraedd pwynt yn bywyd fi lle fi'n fel, falle bod fi angen treulio mwy amser am ben fy hun a neud pethau fel, just fel, a wedyn sylweddoli bod fi yn joio treulio amser ar ben fy hun, so felly fel pan fi ar ben fy hun, wedyn fi'n pigo lan llyfr, a fi'n fwy dieddol o just mynd mewn i byd arall a gallu canolbwyntio ar rhywbeth fel yna hefyd, cos weithiau fi wedi ffindo bod bywyd mor brysur, bod ti ddim yn gallu, dim just y ffaith bod ti ddim yn gallu cael amser i wneud e, ti ddim yn ffindio'r amser, ond hefyd ti ddim yn gallu ffindo yr egni. So mae fel i ganolbwyntio ar rhywbeth sy'n wahanol i beth sy'n bywyd ti yn barod, sydd yn drist. Mae'n really drist fel meddwl am hwnna, ond fel sy'n ni ddim even yn gallu, yn enwedig yn yr iaith Gymraeg, a falle mae hwnna'n just a thing i fi, ond fel yn enwedig yn Gymraeg, ond i ddim yn gallu eistedd lawr o diwedd y dydd a gweud, fi'n mynd i joio o'r llyfr yma, o'n i'n just yn gweld efo her, pam fydden ni eisiau rhoi mwy o wybodaeth yn pen fi just eisiau cysgu. Mae lot o gwaith meddwl. So wedyn, fel, ond wedyn ni, mae'n bwysig just cymryd yr amser i ffwrdd a wneud hwnna. A fel wedys i gyda barddoniaeth, nes i ffindo hwnna'n ffordd really dda, o just, ti'n gallu wneud yma 10 munud. Ti'n gallu darllen fel darn gyfan o farddoniaeth mewn 10 munud. A, fi di derbyn, fod fi ddim yn mynd i ddeall bob un gair. Fi just di derbyn hwnna, a mae hwnna'n ffain. Dwi ddim problem gyda hwnna. Ond i fi just yn teimlo'n llai intimidating, a falle bod fi just yn bod yn perfectionistic amdano. Mae'n teimlo'n llai intimidating na darllen pennod gyfan. Achos fi'n teimlo fel, weithiau, os fi'n pigo lan llyfr, mae yna, 30 tudalen yn y bennod ma, mae rhaid i fi wneud amser i darllen hwnna i gyd mewn un, otherwise... Mae'n teimlo fel commitment yn dydi. So, mae barddoniaeth wedi helpu fi weld hefyd bod ti'n... Mae'n swnio'n stupid, ond achos o'n i eriod i meddwl am y ffaith o'n i ddim yn darllen, o'n i eriod... tan i fi siarad gyda pobl eraill, ond fel, beth ti'n darllen ar hynny'r byd, ond fel dim byd, dim byd o gwbl. Yn ymwedig dros y pandemig, fi'n cofio cael fel crisis iechyd meddwl, a just basically fel pheidio gwrando cerddoriaeth, pheidio darllen o gwbl. Oedd y pobl yn gofyn i fi am fel, bewn i'n neud gyda bywyd fi, o'n i ddim yn gallu esbonio bewn i'n neud gyda amser sbar fi, o'n i fel, fi ddim yn gwybod, fi literally ddim yn gwybod, a wedyn, so nes i cael bach o reckoning gyda fi fy hun, a just bod fel, sut fi'n mynd i actually neud y pethau sydd yn neud bywyd yn well, a mae un o'r pethau sy'n yn bywyd yn well yn just fel darllen, fel gweld syniadau creadigol pobl eraill sydd yn wedyn yn ysbrydoli ti, a wedyn mae pethau mynd mewn cylch fel yna. A wedyn, so i fi di gorfod trio meddwl am sut fi'n mynd i ffito hwnna mewn i bywyd fi o gwmpas just fel popeth arall sy'n mynd ymlaen yn bywyd fi, ond hefyd fel yn y ffordd lle fi'n ddim yn teimlo'n eog os fi ddim yn neud digon amser i neud e. Os fi'n ffindo bod fi literally just yn pigo lan llyfr am 5 munud tra bod fel y coffi yn berwi neu rhywbeth fel yna. Yn union. Neu just fel nes ti sôn, fi'n gweithio fel tiwtor Cymraeg, so weithiau na i osod stafell a mae da fi 10 munud cyn i'r wers ddechrau. Dyw hwnna ddim yn digon amser i darllen pennod gyfan, ond falle gallwn ni pigo lan barddoniaeth neu unrhyw beth fel rhywbeth byr a just darllen e straight off. A hefyd, fel fi di ffindo hwnna mewn ffordd o osgoi
Cos be o'n i arfer wneud, fel pethau o'n i darllen mwyn dim byd, oedd pethau yn y byd go iawn, fel erthyglau yn y newyddion, y pethau fel yna, cos o'n i jyst yn mynd ar ffôn fi, a os o'n i darllen unrhyw beth o gwbl, os o'n i'n sgrolo, neu fel, just benni lan ar BBC News yn darllen rhyw nonsens am y budget, neu rhywbeth, dyw hwn ddim yn diddorol, mae'n bwysig, mae'n un ffordd, ond dwi ddim Dwi'n gael yr un effaith na ddarllen rhywbeth yn creadigol, na di. A dyna di'r peth, fel ti'n deud, just ffeindio amser, hyd yn oed 5 munud bob dydd i darllen, just gael 5 munud i chdi dy hun i ymlacio. Mae hynny'n gallu gwneud byd o wahaniaeth, fel ti'n deud. Dyna beth sydd yn gallu helpu ni hefyd yn meddyliol, yn creadigol. Just, mae'n gymaint o benefits iddo fo, dwi'n meddwl. Oes, a hefyd fel, mae hwnna, fi di gorfod ffindio hwnna mas i fi hun, a ffindio fel, mae'n un o'r pethau fel eres i, fi wedi mynd blynyddoedd heb really meddwl am y ffaith, o'n i ddim yn darllen gymaint sy'n ni'n licio, fel, a pan oedd pobl yn sôn am llyfrau, o'n i just yn switch off o'r sgwrs, o'n i just yn kind of fel, fi ddim yn gwybod dim byd am hwn, fel, a hyd yn ti'n cael yn pen dy hun wedyn, fi just ddim yn berson, llyfrau, dwi'n hwnna yn wir, hefyd, wrth dysgu'r iaith Gymraeg, mae'n kind of fel, hefyd, ti'n perswadio dy hun bod ti ddim yn digon da i ddarllen rhywbeth, ti'n fel, dyw Cymraeg fi ddim yn digon da i ddeall hwn, a eto mae lot o fe fel magu hyder yn ti dy hun, o fel, actually, fi newydd ddarllen fel, 20 ti dal yn beth bynnag yw fel rhywbeth eitha byr, a wedyn ti'n mynd o fyna, ti'n adeiladu mwy o, fel, hunan hyder. Wrth gwrs. A ti'n gwybod be, fel o'ch ti'n sôn am ffitio amser i mewn ac yn meddwl, iawn, just yr cyfleoedd bach, fel ti'n deud, cyn dosbarth neu ar y tren neu be bynnag, just 5 munud bach, ffeindio'r cyfleoedd ma dydd i ddydd, just i flaenoriaethu amser i chdi fatha switch off, darllen am 5 munud. Ti'n gwybod, sa'ch ti'n really licio cyffres stori sydyn, dwi'n meddwl. Mae'n syniad ydi bod nhw'n straeon sydyn. Wrth gwrs ti'n gallu darllen nhw'n gyflym, ond maen nhw'n nofelau neu straeon byrion a pethau byr. Perffaith i'r math yna o beth. So ella sa'ch ti'n licio heina o bosib. Felly, sut wyt ti'n, ti di sôn am sut sa'ch ti'n licio darllen mwy, sydd yn wych. Dwi'n hapus iawn i clywed hynna. Ond sut wyt ti'n datblygu, habits darllen? Sut wyt ti'n dechrau fo rhywbeth fel yna, ti'n meddwl? Wel, weles i, mae'n eitha odd, profiad personol diweddar iawn i fi, sef, fi yn gwybod bod fi'n mwynhau fi'n gwybod bod fi'n gorfod neud amser i neud lle dwi'n gallu dechrau, a kind of fel starting point fath o beth, just jump off. I fi, oedd yn llythrenol fel fforso fy hun i fod mewn sefyllfa lle fi ar ben fy hun, a fel cymryd fy hun yn physically i ffwrdd o bawb arall. I fi di gofyn neud cwbl o newidiadau yn bywyd fi i wneud hwnna ddigwydd, ond mae'n neud lles i fi just fel trio ffind o'r amser, just cwpl o oriau bob wythnos i just eistedd lawr a bod ar ben fy hun. A fi'n gwybod yn yr amser yna, os fi yn teimlo llonydd, na i bigo lan llyfr. Fi'n gwybod na i, just yn naturiol. Dwi ddim yn gorfod bod yn rhywbeth fi'n ffors o wneud, ond fe just yn wneud digon o amser i fi fod ben fy hun, a wedyn gwybod bod da fi'r adnodd yna o gwmpas fi, lle fi'n gallu estyn nhw. Fel, fi probably darllen mwy trwy'r broses yna, o just trio bod ar ben fy hun, a trio wneud yn siŵr bod da fi stwff o gwmpas fi, fel fi wedi gwneud cwpl o trips bach ar ben fy hun yn ddiweddar, just i fod fel, fi'n mynd i fynd ar y tren, fi'n mynd i gyrraedd rhywle fi heb fod ar blaen, fi'n mynd i aros i noson mewn rhywle hollol newydd, a fi yn mynd i fod ar ben fy hun gos sain nabod neb, a mae hwnna just yn mynd i fod yn fel amser i fi, a wedyn yn y broses yna, fi'n benni lan y darllen. Fi'n mynd â llyfrau gyda fi, neu hyd yn oed, oedd hi'n waith nes i hwnna, a o'n i di anghofio mynd â llyfrau. O'n i just heb feddwl amdano. Nawr fi angen llyfr. Ond o'n i yn y lle yma, o'n i fel, fi'n mynd i fynd i siop a just prynu random. Llyfr completely random. Fe ges di? Allan o? Weirdly enough, I don't know, hwnna ddim swnio'n random, ond ges i The Handmaid's Tale. Achos o'n i fel, yn kind of stuck mewn sefyllfa lle o'n i fel, does dim lot o lyfrau o gwmpas ma, o'n i fel,
jyst yn trio ffeindio rhywbeth i ddarllen. Ma' hwnna'n classic. Obviously, mae hwnna'n classic, ond hefyd, o'n i heb darllen o blaen. Fel o'n i sôn fel, mae yna gymaint o classics mas na, which fi di skipo rhywbeth. So o'n i, just pigo hwnna'n lan. A ti'n mo, i fi, mae'n fater o just neud... Mae'n swnio fel... Fi ddim eisiau fe deimlo fel fi just yn neud amser i fi fy hun. Ond mae actually yn... Ti'n gorfod cael i fi... Ti'n gorfod cael y llonydd yn pen ti, fel bod ti'n gallu canolbwyntio ar rhywbeth newydd, a wedyn y sylweddoli bod hwnna'n dod nôl at y ti, achos mae actually'n rhoi i fi y broses o fel cael y llonydd na, darllen mwy, yn rhoi mwy o lonydd, yn mwy o deimlad kind of ymlaciol i fi, a wedyn mae eisiau, neud fi eisiau darllen mwy, a wedyn mae'n mynd nôl ymlaen, so wedyn fi di, fe wedys i, yn llythrenol, probably misoedd diwetha, di datblygu sgiliau darllen eto, kind of thing. Mae'r bron fel, dyw sgiliau darllen ddim yn gorfod bod just fel, can I understand these words? Mae'n fwy fel, mae actually yn i wneud gyda, wyt ti'n gallu fel, really cymryd mewn beth ti'n darllen. A i fi, dan ar sgil fi di datblygu, just trwy trio. Canolbwyntio ac yn... Mae rhyw fath o discipline mewn ffordd yn di, fel ti'n rhoi'r amser na i chdi, just i fod mewn cymryd llyfr da a just ymgolli yno fo. A hefyd, fi ddim eisiau swnio fel bod fi'n neud achos bod fi'n fel, dylen ni darllen mwy, neu fi'n mynd i, ddim yn gwybod, fel, fi ddim credu yn dda fel rhyw fath o astudiaeth, mae'n fwy fel, fi'n neud achos fi'n gwybod bod e'n neud lles, a fi di, mae'n rhywbeth fi wedi gorfod dod at o broses o fod fel, be fi'n neud yn wrong fan hyn, pam bod fi ddim yn cael amser i darllen. Well, actually, oedd achos o'n i ddim yn neud digon o ymdrech i just cael fel bits bach yna, fel o ti'n sôn, fel rhai funudau, just i fod fel, this is my time now. A wedyn, just pan ti'n sylweddoli bod ti'n neud wedyn ni ti just yn, mae'n neud ti eisiau neud y mwy. Ti'n llygad dy le, dwi'n cytuno 100%, achos fel o'n i'n sôn gynnar, fel i fi, mae'n mater o ffeindio fel cyfleoedd bach, fel just 5 munud bob hyn a hyn, ond y syniad o feddwl amdano fo fwy fel ti wedi, dwi wrth fy modd efo hynna, y syniad o ti'n gwybod ti'n mynd enghraifft, os ti'n mynd ar drip neu rhywbeth, a ti'n mynd â llyfr efo chdi, achos dwi wastad yn cadw llyfr efo fi, lle bynnag dwi'n mynd, ond dwi wrth fy modd efo'r syniad yna fel ti yn wedyn yn blaenoriaethu, ti'n bod, dy les, a hefyd gobeithio, yn joio hefyd, dwi wrth modd am hynna, dwi am trio neud mwy o hynna hefyd, fy hun, so diolch am y tip yna, hwnna'n top tip, diolch yn fawr. Dwi jyst yn teimlo fel, ti'n bod, popeth ti wedi dweud, mae'n rili braf clywed bod chdi wedi dod yn ôl at darllen mewn ffordd, ar ôl, ti'n bod, fel ti'n dweud, profiadau yn yr ysgol, fel gymaint o bobl, fel ti'n gael dy gorfodi i ddarllen rai pethau, a wedyn pan ti'n gallu dewis yn annibynnol, mae lot o bobl jyst yn colli diddordeb, ond mae'n rhaid braf gwybod bod ti di llwyddo i ddod yn ôl at darllen. So, diolch yn fawr iawn am rannu dy holl doethineb am darllen. Dwi'n siŵr am doethineb. A dwi jyst yn gobeithio bod ti'n parhau i ffeindio'r llyfrau gwych ma ti'n mwynhau, a diolch yn fawr iawn am y sgwrs, Joe. Diolch i ti, Franci. Diolch yn fawr iawn am wrando ar y bennod hon o Sut i Ddarllen. Mae rhestr o'r llyfrau da ni wedi trafod heddiw ar gael yn ysgrifiad y bennod. A chofiwch fod yr holl gyfrolau ar gael o'ch siop lyfrau neu lyfrgell leol. Mae modd gwrando ar benodau eraill y gyfres yn y llefydd arferol, neu ewch i YouTube i wylio.